dubbingach. Kapituła Ręgrafu Witosława i zarząd Stowarzyszenia Nauczycieli Języka Kaszubskiego postanowili uhonorować panią Danutę Stenkę za jej wielki wkład w promocję i rozpowszechnianie języka kaszubskiego, głównie za wyjątkową interpretację Pisma Świętego w języku kaszubskim na corocznym Verba Sacra w Wejherowie, w którym występuje już od 14 lat, chociaż na początku był to Poznań, a później Wejherowo. Choć sama przyznaję, pierwsze moje próby odczytania tekstu po kaszubsku były straszne, ponieważ nigdy przedtem nie czytałam w tym języku. Nie umiałam tego robić. Musiałam odszyfrować słowo po słowie, bo po prostu nie znałam zasad pisowni. Przez tych 11 lat, właśnie dzięki Verba Sacra, nauczyłam się czytać po kaszubsku. Cytat pochodzi z trochę wcześniejszego czasu, dlatego 11 lat. Pomimo tych trudnych początków, jak sama wspominała, dzisiaj nie wyobrażamy sobie kogoś innego czytającego Pisma Święte w języku kaszubskim. Lecz nie był to jedyny powód przyznania tego oznaczenia, wyróżnienia. Pani Danuta jest też niezwykłym ambasadorem Kaszub, języka kaszubskiego. Przecież wszyscy pamiętamy między innymi kwestię wygłoszoną przez Judytę, bohaterkę filmu Nigdy w życiu o wyjeździe córki do Gowidlina. A był to pomysł naszej laureatki, ale też przy każdej okazji przypominania o swoich korzeniach kaszubskich i że ona jest tutka, że łyny je naszo. Nasza bohaterka urodziła się i wychowała całkiem niedaleko stąd, bo Piechti lub Nakuele to jest plus 14. Jak go potocznie nazywamy. Językami świata zaowocowały opublikowanym w 1989 roku monumentalnym tomem Języki świata i ich klasyfikowanie, w którym kaszubszczyźnie, jak na owe czasy, poświęcono nie tylko proste, acz na owe czasy nowatorsko w polskiej lingwistyce prostolinijne przyporządkowanie kaszubskiego, czyli pomorskiego ze słowińskim, zachodnim językom słowiańskim, wraz i na równi z polskim, czeskim, słowackim, dolnołużyckim, górnołużyckim, połapskim i dialektami Mecklenburgii wymarłymi. Ale i wzorcowo jej przykładem zilustrowano, cytuję, dość niepoważną i bezpłodną dyskusję nad problemem, czy kaszubski winien być uważany za język od polskiego odrębny, choć bardzo mu bliski, czy też winien być uznany za dialekt języka polskiego. Dyskusję tę pociągnął autor za swoim pierwszym kaszubologicznym tekstem opublikowanym w 1986 roku, nieco wcześniej, jako A New Kashubian Dictionary and the Problem of the Linguistic Status of Kashubian. Tekst ten, jak się zdaje po ponad 30 latach, nieźle zmącił do tamtej pory jasny stan umysłów i opinii dotyczących kaszubszczyzny, czemu wyraz dał profesor Edward Breza w swoim obszernym jego omówieniu pod znamiennym tytułem Status kaszubszczyzny rozważany od nowa. Owo zmącenie umysłów podtrzymywane było tekstami majewiczowymi, drukiem lub ex cathedris ogłaszanymi Kaszubom w latach... Wielkie wzruszenie dla mnie ta chwila. Wracając do tego, co Pan nadmienił w laudacji do Piasta i Rzepichy, wychodząc od Piasta i Rzepichy, rzeczywiście tak było. Może to zabrzmi dziwnie, ale ponieważ urodziłam się na wsi kaszubskiej, otoczona językiem kaszubskim za czasów, kiedy kaszubski język był językiem obowiązującym w rozmowach sąsiedzkich, na przerwach w szkołach i tak dalej, był językiem podstawowym. I ja chciałabym powiedzieć, że moja przygoda z językiem kaszubskim zaczęła się stosunkowo późno, bo dopiero w 7. klasie szkoły podstawowej. Otóż, jak już zostało powiedziane wcześniej, ze mną tak się stało, że mieszkaliśmy z pradziadkiem, dziadkami w jednym domu i wszyscy rozmawiali, pradziadek i dziadkowie i rodzice i nawet mój starszy brat, odkąd właściwie wyraczkował z domu na podwórko, koledzy rozmawiali z nim po kaszubsku. Nie wiem, jak to się stało. Muszę zapytać moją mamę, jak to się stało, że do mnie wszyscy mówili po polsku. W związku z tym ja nie miałam powodu, żeby odzywać się w języku kaszubskim. Aż tu nagle w tej 7. klasie Pan zadał nam tę legendę Gowidlina, przygotowanie legendy Gowidlina w języku kaszubskim. I
kto został wywołany do tablicy? 2 osoby, które tym językiem nie mówiły. Rozumiałyśmy oczywiście, moja koleżanka i ja. Ku uciesze całej klasy. Dowcipom i żartom nie było końca. I to jest ciekawe. Właściwie próbuję sobie przypomnieć tamto uczucie. Nie wiem, co mną wtedy powodowało, ale prawdę mówiąc, postawiona w takiej sytuacji, kiedy cała klasa się ze mnie wyśmiewała, bo było to dość pokraczne. Mogę to sobie w tej chwili wyobrazić. Nie wiem, co mną wówczas powodowało, że zamiast odciąć się od tego zupełnie, 7., 8. klasa wyfrunąć w świat i dać sobie spokój z językiem kaszubskim, który rozumiałam oczywiście. Mogłam się porozumiewać, ale mogłam odpowiadać w języku polskim. Ja postanowiłam, że o nie kochani, tak to nie będzie. Postanowiłam zacząć mówić. Nie tyle uczyć się kaszubskiego, bo ja ten kaszubski nosiłam sobie. Miałam go w uchu, na dnie głowy, w sercu, ale nigdy nie przepływał przez moje usta. No i co zrobiłam? Zeszłam do podziemia. Moją babcię namówiłam na tajne komplety i z nią, moja babcia była moim trenerem, i z nią w tajemnicy rozmawiałyśmy. Babcia oczywiście od czasu do czasu mówiła: Matkę Zecku, jak to zmyślu kiedyś. Matkę Błeski, ten kasiapsi to nie tak einfach. To są łeky załóż, to nie tak einfach. Bo oczywiście mój munsztuk, moje usta były przyzwyczajone do wypowiadania słów, zwłaszcza tych podobnych do polskiego, do wypowiadania ich z akcentem w języku polskim. I ja już mówiąc wiedziałam, że robię błąd, ale musiałam to wtrenować. No ale niewiele tego było mojego kaszubskiego, niewiele było czasu na ten mój kaszubski, bo 7., 8. klasa, wyfrunęłam kartuzy, tam jeszcze trochę, powroty do domu, wakacje. Oczywiście zaczęłam już rozmawiać w domu z dziadkami, z bratem, z kolegami, ale od czasu do czasu, ponieważ odfruwałam od Kaszub coraz dalej. Gdańsk, Szczecin, Poznań i wreszcie, kiedy się znalazłam w Warszawie, nagle dostałam propozycję, żeby przeczytać fragmenty świeżo przetłumaczonej Biblii na język kaszubski. Świeżo przetłumaczone fragmenty Biblii na język kaszubski. Chwała Bogu, oczywiście zgodziłam się, pomyślałam sobie, o Boże, to jest wyzwanie, tego jeszcze nie było. Nigdy nie czytałam w języku kaszubskim. Chwała Bogu, tak się złożyło, że przyjechała do mnie moja rodzina, mój brat z żoną i moja mama. No więc fachowcy, mój brat z żoną, który od niemowlęcia mówił, on właściwie mówił od zawsze, od momentu, kiedy mówił po polsku, jak mawiają moi rodzice, wołał na obiad: tatuś, na obiad, dziadku, napełni. No więc on od zawsze. Ja wołałam: tatuś i dziadku, na babciu, dziadku, na obiad. I oni, pokazuje im ten tekst kaszubski, no i co się okazuje? Fachowcy też nie potrafią się w tym odnaleźć. Okazało się, że to jest pieruńsko trudne. Myśmy się ponieważ na Kaszubach, no u nas, na podwórku, w domu, nikt nie czytał i nikt nie pisał do siebie. Myśmy rozmawiali, znaczy oni rozmawiali, potem ja również dołączyłam. Myśmy rozmawiali po kaszubsku, ale nie czytaliśmy. Od czasu do czasu pamiętam, że tam zdarzały się jakieś dowcipy, jakimś pyrtku, co i nie pomiotu, ale to były jakieś dowcipy i one były zapisywane tym językiem, którym operowaliśmy. A tutaj się pojawił zupełnie nowy język, zupełnie nowe słownictwo. No więc próbowaliśmy, czytając, przymierzając ten kaszubski język do polskiego, odszyfrowywać te słowa, ale co najważniejsze, odgadywać czasami słowa kaszubskie, nasze kaszubskie, w naszym kaszubskim, w tym zapisie. I pamiętam jedno takie słowo, zapisane przez samo H, hewo. Wy pewnie wiecie, dzieciaki, bo się uczycie tego, prawda? Co to znaczy? Hewo. Myślę sobie, Boże, co to znaczy hewo? Patrzymy, tam jest oto. No dobrze, ale co to oto? Nie mamy żadnego punktu odniesienia, nic sobie nie przypomina. I nagle olśnienie. Mojego brata olśniał, mówi: słuchajcie, przecież babcia zawsze mówi tak: ełe cus. I to jest to oto.
Pewnie, być może w innych rejonach Kaszub wypowiadane inaczej, wymawiane inaczej, tak? No z pewnością. U nas się mówiło, u nas w Gowidlinie, czy tam w Strakłejcach sobie dało ełe. I taka to była praca, słowo po słowie, jak się, gdzie akcent. Zabawne też było to, że moja mama z Podszymbarku mówi lekko innym akcentem niż my z Podkartus. Tu spod Kościerzyny, tu spod Kartus. Inaczej akcent kładą. Ja na przykład dostałam, tam było takie słowo w zapisie z Duchem Świętym. Na końcu jest, dzieciaki wiedzą, bo się uczą, z Dachosjotym, literka A z falką. Ale myślę sobie, kurczę, ale z Dachosjotym? Jo, to mnie są gezy z Dachosjotym, ale i tyś znają z Dachem Sjotym. No i co się okazuje? I tak można, i tak można. Któreś z rodziców mówi o Zdachosjotym, ja już nawet nie wiem, czy to gowidlińskie, czy to kłobuczyńskie. Zdachosjotym, ktoś mówi z Dachem Sjotym. Ale do czego zmierzam? Przepraszam, plotę tak długo, ale do czego zmierzam? Ja jestem tak szczęśliwa, dlatego nie wiem, co mną wówczas powodowało, ale jestem tak szczęśliwa, że weszłam na tę drogę, kiedyś tam jeszcze w podstawówce, i to mówię do was, dzieciaki, i że dane mi było dostać do ręki te teksty pisma, czy kiedyś spotkanie mieliśmy również z panem Tadeuszem po kaszubsku, panem Tadeuszem tłumaczonym na kaszubski, ale zwłaszcza pismo, ponieważ to już się dzieje cyklicznie, rok rocznie od lat 14. Jestem tak szczęśliwa, że nauczyłam się nie tyle mówić, nauczyłam się czytać. Doszło do tego, drodzy Państwo, że ja w tej chwili dostaję tekst i ja za wyjątkiem jakichś słów, które się pojawiają, a podejrzewam, że pojawiają się na użytek tego tłumaczenia, być może zostają również stworzone, ponieważ w takim języku kaszubskim nie istniały. Ja poza tymi kilkoma słowami, ja po prostu jestem w stanie czytać a vista. Sama w to nie wierzę. No i oto stoję tutaj przed Państwem, ogromnie wdzięczna za to wielkie wyróżnienie. Ogromnie wdzięczna, ale też skrępowana, bo mam głęboką świadomość tego, ile na przykład pan profesor, czy Państwo robicie dla języka kaszubskiego. Jak wiele robicie, czym jest przetłumaczenie Pisma Świętego wobec mojego udziału. Mój udział właściwie odczytuję jako, nie tyle jako mój wkład, a jako prezent, który dostaję, z którego ja czerpię pożytek i radość. Przyszłość Kaszubszczyzny zależy od tych tylnych rzędów i zależy od przednich rzędów, od nauczycieli, którzy ich zmotywują. Proszę zobaczyć, opłaca się znać język kaszubski. Ja nie uważam się za rycerza w tym sensie, że mam giermka, jak tutaj usłyszałem, ponieważ nas dzieli z panią Stenką bardzo dużo. Mianowicie ona umie po kaszubsku, ja nie umiem po kaszubsku. To jest bardzo ważne. Druga sprawa to jest to, że podczas kiedy moja przedmówczyni powiedziała, że jej przygoda z Kaszubszczyzną zaczęła się bardzo późno, to u mnie było odwrotnie. Powiem o pierwszej mojej przygodzie z Kaszubszczyzną wtedy, bo to miało miejsce więcej niż pół wieku temu. Ja zanim zacząłem myśleć o tym, że może będę jakimś tam akademikiem, to zajmowałem się zgoła czymś innym. Brałem udział w wyścigach motocyklowych, na których się rozbiłem kiedyś i w miejscowości Rewa leczyłem swoje rany. Miałem kolegę, który o mnie dbał tam. I kiedyś, kiedy wykuśtykałem się z plaży i potem wróciłem, to kolega mówi, tu mamy takiego sąsiada, który krowy pasie i on jest chyba jakiś niespełna rozumu, bo on tak gada, że ja nic nie rozumiem. To był pierwszy raz, kiedy usłyszałem Kaszubszczyznę, tylko że mi tak
przyszło do głowy, że to chyba może być po prostu nie niepełnosprawny czy myślący inaczej, tylko że to może być prawdziwy Kaszuba, który tam gdzieś czytałem, że tacy są. Nie? Więc ja mam staż i doświadczenie.